Чӑваш Енпе Украинӑна Ҫеҫпӗл Мишши пек никам та халиччен ҫывӑхлатайман. Икӗ халӑх хушшинчи туслӑха паянхи кун та чӑваш поэзийӗн классикӗн ячӗ сӳнме памасть тесе пӗр иккӗленмесӗр калама пулать. Пӗр ӗмӗр иртнӗ пулсан та унӑн сӑввисем ӗнер ҫырнӑ пек туйӑнаҫҫӗ. Ҫапла хак параҫҫӗ вулакансем чӑваш литературин классикӗн, драматургӗн Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхне. Ҫапах та ҫак кунсенче Чӑваш Ене усал хыпар ҫитрӗ. Украинӑри Чернигов облаҫӗнчи Старогородка ялӗнче вырнаҫнӑ Ҫеҫпӗл Мишшине пытарнӑ вырӑна аркатнӑ. Чӑваш поэчӗн вилтӑприне вырӑнти хӑйтытӑмлӑх администрацийӗ ҫӗрпе танлаштарнӑ. Чӑваш поэчӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа пирӗн ентешсем 2013 ҫулта унта гранит стела, юман юпа лартнӑ пулнӑ. Эпир ҫак тискер ӗҫе тунӑ путсӗрсен ҫынлӑх туйӑмӗ ҫураласса шанмастпӑр. Палӑка Чӑваш Ене куҫарма хатӗррине ҫирӗппӗн пӗлтеретӗп, тенӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев.